bersama-sama dengan seluruh orang percaya di muka bumi, kita akan mengikrarkan pengakuan iman kita di hadapan Tuhan. Bagi yang memungkinkan berdiri, diminta untuk berdiri. Pengakuan iman. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung dari Roh Kudus, lahir dari anak dara Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati, dan dikuburkan, turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk kembali. Saatnya kita akan memberikan persembahan kita kepada Tuhan melalui pundi kasih. Mari kita mendengarkan dan mencamkan firman Tuhan dari 1 Tesalonika 5 ayat 18. Mengucap syukurlah segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu, di dalam suka, di dalam duka. Di dalam suka, di dalam duka, Yesus temanku, penghiburku. Hatiku rindu datang pada-Nya, mengharap kasih dan sayang-Nya. Bersama Yesus ku takkan bimbang, walaupun badai menerpaku. Aku percaya kan bimbingan-Nya, hidupku damai bersama-Nya. Ada yang dapat memimpin aku, hanyalah Yesus penuntunku. Aku memohon kesetiaan-Nya, tinggal sertaku selamanya. Bersama Yesus ku takkan bimbang, walaupun badai menerpaku. Aku percaya kan bimbingan-Nya, hidupku damai bersama-Nya. Dalam suka, di dalam duka, Yesus temanku, penghiburku. Hatiku rindu datang pada-Nya, mengharap kasih dan sayang-Nya. Bersama Yesus ku takkan bimbang, walaupun badai menerpaku. Aku percaya kan bimbingan-Nya, hidupku damai bersama-Nya. Persembahan pujian dari keluarga dengan judul lagu Hanya Yesus Jawaban Hidupku. To matuangku sia siulu' sola nasang, mai kaleta siumpu' Puang, tapamisa' penantang sambayang, sambayang pangando. Sambayang. O Puang, Kapenombangki lan kadatuan suruga. Kipellambi'komi lan te matangga allo totemo. Belanna Kamu tu kipatongan sia kirannuan. Ondongraka, o Puang, marassakan umpasakka' kaleki, la male umpasere batang rabukna inde ambe' kipakaboro'. Tontongkan, o Puang, malaku mati' kalemi, mibengkan kamatotoran, kamatotoran kapatonganan, sia kama'tanan penaa. Moiraka, o Puang, angki sisarakmo inde ambe' kaboro'. Nalambi'mo attunna, o Puang, tu attu la kini sisarak. Moiraka, o Puang, na pirang-pirang minggumo lendu'na mitambai kaboro'. Apa totemo, o Puang, manassa kumua inang la sisarak tonganmokanni, belanna senga'mo ia linona. Dennopa, o Puang, na kadammi mangka kirangi, la tontong mendadi pentoean matoto'ki. Kikanassai kumua mennolomo dio olomi inde ambe' kaboro'. Dennopa, o Puang, na kami te tuonapa ma'ondonganna lako indo' to balu sisola anak ampo. Dikua, o Puang, na iatu kapatonganan mangka napangakui mati' kalemi sisola te ambe' tonna tuopa. Tontong, o Puang, la natoe manda', anna dennopa, o Puang, na iake attunki dukamo mitambai lan mai te lino, tae', o Puang, angki la toyang dio mai kalemi. Massambayangkan, o Puang, kumua liumo mali'na te indo' to balu sisola anak ampo sisola mintu' pa'rapuan. Kumua mangkamo nasundunni tu pangalukan situru' aluk kasaranian lako te ambe'. Dennopa, o Puang, nakalo'i penaammi, namendadi tanda kumua inang mangka den tu kasimpuran kasipakaborosan lan alla'ki sisola te ambe'. Kimassambayang, o Puang, passambayanganni tu mintu' tau tu mangka unnala katanan lan te sara' pirang allo lan te inan iate. Kurre sumanga', o Puang, kitontong sia pamalaga'-laga' sae lako totemo. Sia kurre sumanga', o Puang, mibengkan kasanginaan la dio mai keluarga, kombongan, pa'tondokan to ma'parenta, sia mintu'-mintu'na keluarga langgena te mai la diona mai Batu Papan. Dennopa, o Puang, na iatu kasialamasean kasanginaan tontong bang la kipabendan lan tangnga-tangnga katuoangki dio olomi. Anna mendadi sa'bi kumua inang tenmo a'ganna tu to ma'rannuan sia ma'patongan lan Yesu Kristus. Dako', o Puang, ke mangka te kamenombanki male ussola marampa' inde batang rabuk. Tontongkan, o Puang, memmase dennopa mibengkan kamatotoran. Dennopa, o Puang, na iatu pa'inaan malambu' tu'tun lako pa'kaburusan iate. Sia dennopa, o Puang, kitontong duka tu'tun mati' kalemi. Belanna la kipatarru'pa tu katuoangki ondonganna lako mintu' keluarga. La napatarru' tu katuoan, moiraka, o Puang, anna tae'mo nasisola te ambe'. O Puang, mintu'kan te ma'diuren, mitandai sia mitarru' tu penaangki, kumua matinuru' tu pa'inaangki lako te ambe' sae lako totemo. Dennopa, o Puang, kipatarru'i lan kasimpuranki lako to balu sisola anak ampo, nasundun, o Puang, tu diona pa'kaboro' kipapayan lan te katuoangki. Susi duka to, o Puang, iate mai kaunnala katananki lan te kamenomban pa'kaburusan. Mangkakan, o Puang, ussurungi tu tanda pa'kamase. Dennopa, o Puang, na mendadi tanda manassa kumua kirasakan duka tu pa'di'na te kamatean. Mitontongmora, o Puang, passakkei, nakalo'i penaammi, anna dipapatui patunna. Mipassakkei duka tu diona pa'kaleki sia iatu la kidaka', dennopa, o Puang, nasilolongan belanna pa'passakkemi. O Puang, dako' ke mangkakan te kipantan sule lako ongan banuangki. Daranaikan, o Puang, kitontong, o Puang, umpatarru'i te katuoan sisola pa'kaboro'mi. Iamote tu passambayangki pangandoki kisorong lan sanganna Puangki Puang Yesu. Tu mangka nadaekan massambayang susitu nakua, O Ambe'ki dao suruga, kipalaku anna dipakala'bi' tu sangammi, napatalo parentami. Nadadi pa'poraiammi lan te lino susi dao suruga. Bengkan silasanna kikande allo iate, sia pa'dei tu sala budangki. Susi kami umpagarri' salana to kasalan lako kaleki. Sia da mielorangkan dirusu', sangadinna rinding pala'kan, da narandankan deata bulituk. Belanna Kamu tu unnampui parenta, sia kapaan, sia kamala'biran sae lakona. Amin. Mari saudara-saudara, kita mendengarkan petunjuk hidup baru. Tetapi Allah lah yang justru mempersiapkan kita untuk hal itu dan yang mengaruniakan Roh kepada kita sebagai jaminan segala sesuatu yang telah disediakan bagi kita. Kita nyanyikan lagi, Kala Kucari Damai Hanya Kudapat Dalam Yesus. Saudara-saudara, pergilah. Jalanilah kehidupanmu dengan iman dan pengharapan kepada Kristus. Dan terima berkat Tuhan. Allah sumber segala kasih karunia, yang telah memanggil kamu dalam Kristus kepada kemuliaan-Nya yang kekal, akan melengkapi, meneguhkan, menguatkan, dan mengokohkan kamu. Dialah yang mempunyai kuasa sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Sesudah kita nyanyikan Dalam Rumah Bapa-Ku, diberi kesempatan keluarga untuk menyampaikan pujian kerinduan. kepada Tuhan untuk menyatakan rasa syukurnya dan kerinduannya kepada ayah kekasih yang telah meninggalkan mereka. Dalam rumah Bapa-Ku banyak tempatnya. Banyak tempatnya. Inang la tipenenni kada kurre sumanga', la'biraka na ullendu'i kasipulunganta? La'biraka duka na mempayan lan kapayanganna, kumua upu' marampa', inde pa'kamayan nasoyanan inde dentek maringanna. Angku pole'mi pole kukua kurre sumanga' inde langngan dao to menggaraganta, pole paraya iamo Puang, inang dirannuan lan katuoanta. La'biraka kukua kurre sumanga' lako Ibu Pendeta sisola sangsituean malutena, diaken sola penatua, tu mangka ussoyanan inde pa'kamayan, Puang passakkekomi. Ten dukami to kukua kurre sumanga' lako anakki Rani tu mangka unniringi tu jona pa'pudi-pudianta, kukua kurre sumanga'. Ten dukami kukua kurre sumanga'. Iate to dolo lan mai kombongan sallo'na Puang Matua inde jemaat Parampo moiraka na secara register te jona to memboko, bukan anggota jemaat Parampo, tetapi bagi masyarakat di sekitar lingkungan Parampo, terutama jemaat Parampo, beliau adalah sosok yang sangat menginspirasi bagi kami segenap masyarakat di tempat ini, terlebih orang tua kita yang sudah terbaring kaku ini sesering mungkin menengok kampung halaman dan dalam pergaulan begitu akrab dengan masyarakat. Kukua kurre sumanga' lako kombongan, tu mangka ussoyanan pa'pakatana, situang umpakatana kalena, la'biraka na lako anak ampo, la'bi ma'onnona lako siulu'ku to balu, tu mangka duka ussoyanan pa'pudian, umpakatana sule kalena la'biraka untiro malesu tu jona pa'poraianna ia Puang Matua. Kukua kurre sumanga' lako keluarga. Sitarru'na, kukua duka kurre sumanga' lako kita sola nasang lan te attu totemo, diona kasianggaranta, anna lan te kamanomban rapa' tallangki' sola nasang unnannung kada pa'pakatana, kada panganta' la ungkaburu' inde tomatuanta. Sitarru'na tang la kupamalakku, kutumengka lako onoran sitarru'na, iamotu sangbuku dua buku kada, tu la naparampo te mai to tontong sitaranak siloloan kaboro', inde to budanna, to ma'parenta tungka sanganna, dao mai Kelurahan Lemo, lako Bapak Lurah Lemo, kiben attu. Terima kasih waktu yang diberikan oleh pembawa acara. Selamat siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat bagi kita sekalian. Yang saya hormati Ibu Pendeta dan seluruh Majelis Gereja Toraja Jemaat Parampo. Yang saya hormati seluruh pendeta atau hamba Tuhan dan tokoh agama yang barangkali ada bersama-sama dengan kita pada siang hari ini. Yang saya hormati dan kasihi istri dari almarhum, anak dan cucu. Yang saya hormati seluruh tokoh masyarakat, tokoh adat, baik yang ada di Parampo maupun yang dari Batu Papan, dan yang datang dari berbagai tempat. Yang saya hormati Bapak Ibu sekalian, saudara-saudara, hadirin ibadah pemakaman atas terpanggilnya orang tua terkasih. Dengan hormat saya sebut namanya, Bapak Benyamin Saputali. Tuhan telah memanggil beliau dari tengah-tengah keluarga, dari tengah-tengah persekutuan jemaat Tuhan, dan dari masyarakat tentunya. Kami dari pemerintah Kelurahan Lemo dan sekaligus mewakili seluruh masyarakat Kelurahan Lemo, dan juga saya pribadi dan keluarga menyampaikan turut berduka cita yang mendalam. Kiranya penghiburan daripada Tuhan akan senantiasa dirasakan, dialami oleh seluruh rumpun keluarga, istri almarhum, anak cucu, kiranya senantiasa dihiburkan oleh Tuhan, sehingga senantiasa kuat dan tabah dalam duka cita yang Tuhan izinkan terjadi dalam kehidupan atau tengah-tengah keluarga. Selanjutnya, izinkan pada kesempatan ini kami dari pemerintah Kelurahan Lemo akan menyampaikan informasi sehubungan dengan tugas pelayanan kami di tengah-tengah masyarakat. Informasi yang pertama, kita dalam masa menjelang pesta demokrasi atau hari pencoblosan, sisa waktu 20 hari lagi. Ya. Kami dari pemerintah kelurahan mengajak seluruh masyarakat, khususnya yang ada di Kelurahan Lemo, di lingkungan Parampo ini, untuk dapat berpartisipasi menyukseskan pesta demokrasi di bangsa kita ini. Ya. Salah satu keikutsertaan kita, partisipasi kita, yaitu masyarakat yang sudah terdaftar dalam DPT sebagai pemilih, kiranya dapat pada tanggal 14 Februari nantinya kita dapat menggunakan hak kita berbondong-bondong ke TPS. Di lingkungan Parampo ini ada dua TPS. Kiranya kita sekalian dapat menggunakan hak pilih kita. Jangan ada yang golput. Ya, saya kira untuk sekarang ini sudah jarang-jarang dari kita yang memilih untuk golongan putih karena sudah banyak alternatif, banyak pilihan yang tentunya akan mewakili aspirasi kita nantinya untuk memperjuangkan kepentingan kita. Iya. Kami juga mengajak, menghimbau kepada seluruh kita, masyarakat, supaya kita menjadi pemilih yang cerdas. Ya, pemilih yang cerdas itu seperti apa? Pemilih cerdas adalah pemilih yang dapat memilih dan memilah calon-calon yang akan nantinya mewakili kita, baik itu yang di kabupaten, di provinsi, di pusat, DPD, dan tentunya presiden dan wakil presiden. Ya, kita dengan hati yang bijak dapat menetapkan pilihan kita, memilih wakil-wakil kita nantinya. Jangan dengan dasar-dasar yang lain, khususnya yang bertentangan dengan, ya, undang-undang tentang pemilihan umum. Ya. Misalnya, ya, yang marak terjadi selama ini atau pada pemilu-pemilu sebelumnya mengenai politik uang. Ya. Kami dari pemerintah Kelurahan Lengo mengajak seluruh masyarakat, khususnya yang ada di Kelurahan Lengo, dapat melihat figur atau calon yang nantinya betul-betul dapat berjuang untuk kepentingan kita. Iya, jangan karena faktor-faktor sesaat, kepentingan sesaat, terutama uang atau hal-hal yang lain yang nilainya tidak seberapa akan membuat kita untuk 5 tahun yang akan berjalan, kita tidak dapat maksimal dalam khususnya pembangunan di wilayah kita masing-masing. Dan yang kedua kami sampaikan mengenai pembangunan dalam wilayah kita, khususnya yang dari Kelurahan Lengo. Untuk tahun ini, anggaran kelurahan atau dana kelurahan, kita bersyukur untuk masyarakat atau warga di lingkungan Parampo. Tahun ini kita mendapat jatah atau pengalokasian dana kelurahan, khususnya untuk jalan di bawah sini ke jembatan gantung. Ya, kami dari pemerintah kelurahan mengalokasikan dana kelurahan untuk pembangunan jalan. Kiranya masyarakat di lingkungan Parampo dapat terbantu dan pembangunan jalan ini dapat dirasakan manfaatnya oleh masyarakat, khususnya dalam akses, dalam mengolah hasil pertanian atau meningkatkan hasil pertanian, karena adalah akses utama untuk masyarakat kita di lingkungan Parampo untuk baik ke seberang, ke Bontongan maupun ke wilayah di sekitar sini dalam mengangkut hasil pertanian. Iya. Demikian yang dapat kami sampaikan pada kesempatan ini mewakili pemerintah. Sekali lagi kami menyampaikan turut berduka cita yang mendalam bersama dengan keluarga. Kiranya Tuhan menguatkan dan menghibur seluruh rumpun keluarga dalam duka cita yang dialami pada saat ini. Terima kasih, Tuhan memberkati. Iamoto tu sangbuku dua buku kada lu demi to pa'mapparenta, la diona kada turu' masussa, la tontong la sitaranak silolloan te mai tondok, la birakaki kua lako Pak Lurah kurre sumanga' tu diona dana kelurahan yang akan dialokasikan ke lingkungan Parampo, la birakaki kua kurre sumanga', lan attu totemo bisamo kirasakan tu tete gantung jong, bisa-bisa siomo kene sule, la birakana iate diona lalan ko ma'din dikua Mangka-mangka siomo sitaru-taru tu joran kurre sumanga' lako Pak Lurah, Puang passakkikomi, la ullendu'i passanammi susi misa' to napake Puang Matua ullendu'i to ma'parenta, la'biraka Puang passakkikomi lan tananan dapo'mi, Puang umpassakkikomi. Sitarru'na sangbuku dua buku kada susi kupokadami kukua inang senga' kito senga' to siloloan sipakaboro'. Anna bu'tu duka te mai to lan mai kombongan sallo'na Puang Matua, la ussoyanan kada sangbuku issi penaanna te mai mintu' kombongan sallo' inde jemaat Parampo, tu la nasoyanan kaboro' Bapak Diaken Air Parrangan. Kepada Bapak kami silakan. Kurre sumanga' tu waktu disorong lako aku. La kuwakkele tu kombongan sallo'na tu Tumampata lan mai kombongan Parampo. Kupatambe lako Ibu Pendeta sisola sangayokaki penatua dekan pengurus OIG, selaku duka ke denni ma'joren Bapak Pendeta, Ibu Pendeta, Majelis Gereja, jomai ba'tu pira-pira denominasi gereja. Kupatabe rokko isungan mala'bi'na to ma'parenta, Bapak Lurah, Bapak Kepala Lingkungan, Ketua-ketua RT, tabe lako isungan makaraengna te mai to dipomatua induk, dipobadu karurungan, tokoh adat, tokoh masyarakat, sia ba'tu pira-pira poto tu tokoh situru' tu passananta sola nasang. Kukua duka tabe lako ba'tu pira-pira te mai tomatuanta, ba'tu siulu'ta tu umpasakka kalena la untingayo pesta demokrasi pemilihan legislatif tanggal 14 Februari, kitiro den Bapak Luther Patasik. Den duka siulu'ki Ibu Iriana Dudung, tapi bukan dari dapil 6. Keta' kusala mbai dapil 1. Ya, mbai den poto tu senga'na, ta' kutiroi, kikua tabe lako kita sola nasang, tabe lako kita keluarga lako to balu, lako anak piung, lako le' to barra'na, siruntu' pa'rapuan, mekasimanna mati kalemi, sia kita mintu' sola nasang tu limbong lan te tarampak kamaru' senang ta'ki kupasirandenni kupaleko'na mananga banua. Salam ma'parampa lako kita sola nasang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Izinkan saya dalam waktu sejenak mewakili segenap jajaran Majelis Gereja Toraja Jemaat Parampo, segenap pengurus OIG, tua-tua jemaat dan segenap anggota jemaat Gereja Toraja Jemaat Parampo untuk berdiri di hadapan keluarga dan Bapak Ibu menyatakan duka bahwa Jemaat Parampo berduka atas kepergian dari orang tua terkasih, saudara kami, Bapak Benyamin Saltutani. Tuhan telah lebih menyayangi dia daripada kita yang menyayangi almarhum. Sedikit kami sampaikan bahwa sekalipun beliau tidak setiap hari berada di lingkungan dan jemaat di Parampo, tapi dalam setiap kesempatan beliau hadir di kampung halaman ini, kami selalu bersama-sama bercerita apa yang terbaik untuk tondok, kombongan, sia pa'rapuan. Bahkan tidak jarang membantu kami dalam banyak hal dalam rangka melayangkan tugas-tugas pelayanan dalam jemaat dan juga tugas-tugas di masyarakat, khususnya dalam lingkungan Jemaat Parampo. Nah, kalau hari ini almarhum harus berpisah dengan kita secara fisik, maka pesan kami dari jemaat, sebagaimana yang telah kita dengarkan dari khotbah tadi, bahwa tekunlah dalam iman. Semua yang terjadi Tuhan izinkan, itu adalah yang terbaik yang Dia telah rencanakan, Dia rancangkan dengan begitu apik, dengan begitu baik dalam kehidupan kita. Sehingga kami berharap bahwa Ibu Janda dan anak-anak kami, saudara-saudara dari almarhum, segenap keluarga, kita ikhlaskan, kita relakan kepergian dari saudara kita, orang tua kita terkasih ini. Lalu dalam mengangkat tugas pelayanan, kami sangat merasakan bagaimana kerja sama yang begitu baik antara kita, sehingga kami mengaturkan terima kasih yang tulus kepada semua elemen, semua organisasi, kepada tokoh-tokoh masyarakat, kepada pemerintah, kepada keluarga, kepada semua kerabat yang telah banyak membantu kami, menjadi mitra kami dalam mengangkat tugas pelayanan. Seperti kita tahu bahwa dalam lingkup pelayanan Jemaat Parampo saat ini, kita diliputi dengan duka yang begitu berat, di mana saat ini ada beberapa keluarga kita terpanggil dari Tuhan dalam bulan Januari ini. Atas semua kerja sama itu, atas semua kebaikan kita, kami Majelis Gereja Jemaat Parampo menyampaikan penghargaan rasa salut yang setinggi-tingginya kepada kita semua. Mudah-mudahan dalam setiap tugas tanggung jawab yang kita emban bersama, kita tetap bermitra, kita tetap bekerja sama dengan baik dalam mengangkat tugas pelayanan ini. Dan selanjutnya tentu saja dalam melaksanakan pelayanan, baik di tempat ini maupun juga di keluarga kita yang lain yang berduka, tentu saja selalu banyak hambatan yang harus kami hadapi. Sehingga kadang-kadang sedikit menjadi pergumulan dan mungkin tidaklah berlebihan kalau kami mengatakan bahwa kondisi yang kita alami sekarang ini, di mana ada beberapa keluarga kita yang baru-baru dipanggil Tuhan, membuat Majelis Gereja Jemaat Parampo harus bekerja keras, mengatur sedemikian rupa, mengkoordinasikan pelayanan agar bisa berjalan dengan baik. Karena bagaimanapun itu, kami sadar bahwa di sinilah keluarga menantikan kehadiran Tuhan, pelayanan dari Tuhan melalui pelayanan dari gereja. Oleh karena itu, tentu saja di dalam mengangkat pelayanan ini akan terdapat berbagai kekurangan yang mungkin dapat kita rasakan, baik selaku keluarga maupun bagi mitra kami, pemerintah dan tokoh-tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita dan sebagainya. Namun, tentulah kita semua dapat memaklumi bahwa inilah kondisi yang memang kadang-kadang harus memaksa kita melakukan dan mengambil suatu kebijakan, apakah itu lazim atau tidak. Tapi demi kelancaran pelayanan, maka kadang-kadang kita harus mengambil kebijakan sesuai dengan kondisi. Untuk semua keterbatasan itulah, Sekali lagi kami mohon dimaafkan, kiranya kasih Tuhan tetap menyertai kita semua dalam menghadapi berbagai bentuk keadaan kehidupan kita. Oleh karena itu, sekali lagi, dari Majelis Gereja Toraja, Jemaat Parampo, pengurus OIG dan segenap anggota jemaat menyatakan berduka atas kepergian orang tua kita ini. Demikian juga dari tempat ini kami menyampaikan pernyataan duka dari Badan Pekerja Klasis Makale Utara, Badan Verifikasi Klasis Makale Utara, segenap pengurus OIG dalam lingkup Klasis Makale Utara, dan seluruh anggota jemaat dari 16 jemaat ditambah satu cabang kebaktian di Makale Utara menyatakan berduka bersama dengan keluarga. Kurang lebihnya saya mohon maaf dan saya mengakhiri waktu ini bahwa, ya, mungkin karena kesibukan, mungkin sebentar, ya, setelah jam 2 kami harus menghadiri lagi pelantikan ketua dan anggota KPPS seperti yang sudah disampaikan Pak Lurah tadi dalam menangani pelaksanaan pemilu di lingkungan Parampo dan Lemo secara khusus. Setelah itu jam 4 nanti kami, karena dalam 2 minggu ini pengurus BPK dan OIG Klasis Makale Utara sementara giat melakukan perlawatan. Ianna dolona dikua visitasi, totemo dikua perlawatan, tapi ia bangsia perkunjungan ke jemaat-jemaat. Jam 4 nanti kami harus berada di cabang kebaktian Sipate. Oleh karena itu, ba'tu mike mani, ona susi pang atau jura te majelis gereja Pira, inilah kondisi. Jadi, atas nama Ketua Komisi Pelayanan Majelis Gereja Jemaat Parampo mewakili permohonan maaf kepada kita semua dan terima kasih atas pengertian dan kerjasama kita sekalian. Demikian, salam marampa' kita sola nasang. Iamoto tu sangbuku dua buku kada, lu dio mai kombongan, nasoyanan kaboro' Bapak Diaken A.R. Parrangan, to untiro kumua turu' masussa, la'biraka kumua langka dinai Sipate ba'tu pirang-pirang allo buda tang palambi'ki dikki' tang kikaratuinna, pako padamo palambi'ki Puang passakkeki', kukua kurre sumanga' lako Bapak, Puang passakkekomi ulembe ba'tu pira-pira passanan tu dipopassan, la'biraka kurre Puang duka umpassakkekomi lan tananan dapo'. Sitarru'na sangbuku dua buku kada, belanna kita to rua tolino, to ma'pasibanda, ma'pasitende', la'biraka ma'pelalan, naporunganni te mai keluarga umpelalan sule kumua, tumba tu diona kamasena Puang Matua, napalempan lako batang kalena, naparampo te mai tondok, naparampo te mai kombongan, naparampo te mai to ma'parenta. Lako Papa Nasari, kiben atu la umparampo kada sangbuku. Ya, kurre sumanga' kadanna Puang Matua mangka dipatale' lako kita massola nasang. Mangkaki' napakilala kumua iate kematian adalah proses reinkarnasi untuk menuju kehidupan yang kekal. Jadi kita mera te tuona, apakah kita siap untuk mau hidup kekal atau la pendong mate? Jadi lanmo katuoanta la tananai umpapayanni sia umpogaukanni dikua denna siopa anna den tuo tontong selakona susitu napokada kadanna Puang Matua. Dolo io melo parampona sangbuku dua buku kada, kupamengkatabe'na lako kita massola nasang, terutama lako Ibu Pendeta serta seluruh pengurus gereja yang ada di Jemaat Parampo. Mengkatabe' dukana lako to ma'parenta, mintu'na to ma'parenta tu rampo lan te tangnga-tangngata massola nasang lan te ma'tanggal totemo. Mengkatabe' dukana lako to matuangku, sia indo'ku, sia ambe'ku lan te to'ngan banua te, sia lan tondok inde te, kikua tabe' lako kita massola nasang. Mengkatabe' dukana' lako kita massola nasang, terutama kita te ussisolangkanni ma'rokko lan te ma'tangallo totemo, buda pengkarangan lako to'ngan banuanta, lako tondokta, ko belanna mamasemi lako kami, ammi rampo ussisolangkan ma'rokko lan te ma'tangallo totemo. Tang la kupekalandoi la mengkatabe' lako kita massola nasang, apa kukua, tabe' lako kita massola nasang, kukasiri' datu to okoranni massola nasang, kukatangkan tu lembang kaisungan makaraengni mintu' sangga mairi'. Ma'pepissanna kikua, kurre sumanga' kiparampo lako, terutama lako jemaat Parampo yang ketika setelah bapak kami ini diketahui bahwa meninggal di Jayapura, pengurus gereja tidak henti-hentinya bersama-sama dengan kami mempersiapkan segala sesuatunya sehingga pelayanan ini bisa terjadi seperti saat ini. Makurre sumanga' dukakan lako tondok, tu mintu'na pa'tunduammi, iate inan tananai totemo susite, belanna kamisaranna tondok sola gereja, sia kamisaranta massola nasang, terutama makurre sumanga'na' lako mintu' to mangura, tu umpamisa pa'inan, umpamisa pessean, sehingga iate keadaan tatiro susi totemo te dadinna. Mintu'na to lako kamu massola nasang, kami keluarga kikua, tang la kipembelan umpamala'i lako kita massola nasang, apa kikua, Puang tontong umpassakkeki' massola nasang. Makurre sumanga' dukakanni lako mintu' sangbanuangki inde te. Tu mangka ungkorbankan waktunna ussisolangkanni. Mipolosonganmo tu kami inde te na iatu pengkarangammi lu to banuammi tu kamu sangbanuangki massola nasang. Mintu'na to kikua, kurre sumanga', Puang tontong umpassakkekomi, bela kipamala'i lako kamu massola nasang, terutama lako siulu'ku sia pa'indorangku ke sule lako to inan nanai mengkarang, ko kami mira tu denna lu kampung, tu la ussimanan-mananni tu penaa melota lako kita massola nasang. Na lan duka te umposarai te batang rabukna te tomatuangki, kiakui kumua buda kasalahan, buda katangpalandiran tu kipogau', terutama lako pihak gereja kikua, mengkatabe'kan lako olota massola nasang, kitandai sakissan kumua kami te to tang maupu'kan, to tang pa'belakan. Buda bang tu katangpalandirangki, bai den bangmo tu pengkake'de'ki, buangan kadangki, ma'kondonganna sorongan limangki, tu tang susi diong tangnga'ta massola nasang, ko tapahang massola nasang kumua nakalu'kanni uai mata, mapadi' kisa'ding, tang kiangsanan, tang kianggai, dadinna susi to lako olota massola nasang, to malongan ba'tang komi massola nasang, kamu la umpapatui patunna, jadi lako kamu, kikua mohon maaf, ke denni tu tang susinna diong tangnga'ta. Lako tondok sia lako organisasi lan tondok, terutama lako ibu-ibu, boko', kikua mengkatabe'kan mintu' keluarga. Den bangi mani kami keluarga, ba'tu pauleleangkimo lako kamu, lo' lu to dapo', lako PKK, tang susi iona tangnga'ta, tang susi tangnga'na, ba'tu denni pelayanangki, tang susi diona tangnga'ta, susinna naanga' penaanta, ko indekani ma'ballaran ara', kikua denna siupa', anna iatu wattu la dipatu lako, bisa la tapemeloi, anna den tontong sangkutu banne unnangkaranni tu tondokta. Lako duka kita massola nasang, terutama kutole kukua lako sangbanuangki massola nasang. Mengkatabe'kan lako kita mintu' sangbanua, la ditandai bangraka ia, denni mani lan lu tangnga'ta tu tang manaman-naman belanna iate kegiatan kipogau'. Ya, jadi kukua mengkatabe'kan lako kita massola nasang. Dengki mani terganggu. Jonna te kegiatan iate kami keluarga besar dikua mengkamala'kan lako kita massola nasang. Belanna tatandai kumua mapadikan sia tang palandikan. Ianga kikua penaa malambu'ta batontong la umpamisa'ki, penaa masorokota tontong la umpasanggutu banneki, anna den tontong siangkaran susi to sisanga banua mintu'ki massola nasang. La ma'rupa gamara, la ma'rupa penggauran, indekanni keluarga besar inde Karurung mangaku komba lako kita, ke denni tu tang nanga'nga' atau napenanta tu dadi lan te sepanjang kegiatan kipogau' sapa inde Karurung. Lan duka te la male ungkaburu' te ambe'ki, susi tu napokada Bu Pendeta nina dikua denna siupa' anna iate to matuanta, siunu'ta, anna rampo mana'pa lako to inan tu puramo na anga' selama disanga mentama kasaranian. Iamo pale to kikuai uwakili te ambe'ki kikua, tabe' lako kita massola nasang den bangi mani lindo malingna te ambe'ki. Lembangi mani buangan kadanna te ambe'ki. Umpatu'pe para'ta. Belanna mamali'ki dikua denna siupa' anna iate ambe'ta la rampo mana'pa anna tuo tontong selakona. Maikomi tama ballaran.